استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه من القبول من كل سوء مامون والى حضره سيدنا حبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم واهل بيته الكرام والصحابه الكرام والتابعين والعلماء والاولياء الصالحين خصوصا روح مولانا شيخ محمد ارشد بن الله فلم طيب الشهج بن كشف الانور بن حجي اسماعيل ومشايخنا وعلمنا والدينا وامهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا اجمعين وإلى أرجى جميع إخواننا المسلمين والمسلمات أن الله يغني درجتهم في الجنة ويعين علينا وعلى ذرياتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وعلى كل من نوى بإسراف الصالح إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتر ويكتر وبدل الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Awal sifat 20. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Tuhan seluruh sekalian alam, dengan puji-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Di sini satu pelajaran kepada kita umat Islam, supaya kita selalu mengingat akan kebaikan Allah kepada kita, untuk kita memuji kepadanya dan bersyukur kepadanya. Apabila kita mengingatkan kebaikan Allah dan kita memuji dan bersyukur kepada Allah, pasti segala nikmat-nikmat Allah yang kecil dan yang besar semuanya akan diserahkan Allah kepada kita. Tidak ada satupun nikmat daripada Allah yang disimpannya. Semuanya lengkap diserahkannya kepada hamba yang sudah Islam dan beriman serta pintar untuk berterima kasih kepada Allah. Atau secara ringkas, apabila orang selalu rancak membaca Alhamdulillah, orang itu akan dilengkapi segala nikmat, dan nikmat yang belum ada akan diadakan Tuhan kepadanya. Yang sudah ada ditetapkan, yang belum ada diserahkan. Luar biasa. Hanya satu kewajiban yang dilaksanakan, yaitu bersyukur kepada Allah. Sebaliknya, apabila manusia lupa akan kebaikan Allah terhadap dirinya dan tidak akan mensyukuri akan nikmat Allah, maka nikmat yang ada itu diambil semuanya oleh Allah, dan yang belum ada dijauhkan sejauh-jauhnya oleh Allah. Negara yang isinya mendapat nikmat kemerdekaan, setiap kemerdekaan namanya merdeka, segala-galanya nyaman. Tidak ada orang yang merdeka tidak nyaman, tidak ada. Bagi negara yang mensyukuri akan nikmat kemerdekaan, maka yang asalnya Indonesia, maka ditambah lagi kekuasaannya mencapai kepada negara lain. Artinya bisnis kawan daripada negara lain. Misalnya negara apakah barangnya. Jadi asalnya sendirian Indonesia, sekarang sudah bisnis kawan karena ditambah Tuhan nikmatnya. Dan apapun kenyamanan yang sudah di dalam negara ini kada dicabut Tuhan. Bahkan negara yang lain kenyamanannya diunjuk Tuhan ke Indonesia. Itulah apabila Indonesia bersyukur kepada Allah atas nikmat kemerdekaan. Sebaliknya, apabila Indonesia tidak ingat akan nikmat Allah, tidak bersyukur akan nikmat Allah, negaranya sendiri sudah kacung, dan negara lain akan menyasar kayak kita. Maksudnya akan menyengsarakan kita. Kita sudah sengsara, orang lain menambah sengsara lagi. Hanya satu kesalahan, tidak bisa bersyukur kepada Allah. Kalau sudah negara kita seperti itu, maka yang penting adalah diri kita dan rumah tangga kita.
Jangan sampai rumah tangga kita yang kurangnya 5 orang atau 4 orang itu terjadi sebagaimana negara. Jadi kita ambil yang kecil udah, walau negara udah keadaannya begini, rumah tangga kita jangan seperti itu. Rumah tangga kita jadikan rumah tangga yang pandai bersyukur kepada Allah, supaya kita tetap nikmat dalam rumah tangga itu. Bahkan yang di sebelah nikmatnya meluncur ke rumah kita. Jadi kita senang dan bertambah senang karena semuanya milik Allah. Allah mau menetapkan, Allah mau mengambil yang lain diserahkan kepada kita. Mau apa? La mani'a lima a'taita wa la mu'ti wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ya, semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing akan kita dengan berkat Nabi kita yang paling dicintainya Rasulullah SAW ke jalan syukur akan Allah Subhanahu wa taala. Kita membawa dulu rumah tangga kita supaya menjadi orang yang syukur. Kemudian kalau bisa kita membawa jiran kita supaya syukur. Kalau bisa lagi kita membawa kampung kita supaya jadi kampung yang bersyukur. Seterusnya sampai kepada daerah, sampai kepada provinsi, sampai kepada negara kalau bisa. Tapi mula-mulanya harus tahu dari mana? Dari mana? Dari diri sendiri dulu. Udah diri kita pandai bersyukur, barulah kewajiban kita, istri kita, baru anak kita, selesai. Diri kita, istri kita, anak kita, selesai. Kalau sudah ini menjadi orang yang pandai terima kasih, nikmat di rumah kita itu yang ada tetap, malah ditambah lagi nang balung ada di unjuk Tuhan lawan kita, terlihat dengan jelas. Kalau orang syukur kepada Allah bisi ayam 4, nang 4 ini tetap sekali nang di 3 rumah membariakan ayamnya lawan kita 2 dengan alasan krisis ekonomi kada kawa mau umpani. Jadi ngarannya kita menjadi pengasuh ayam, bukan pengasuh manusia. Kan biasa kalau manusia itu bisi anak pada kawal maharagu diserahkan kepada ibu asuh. Ada ini ayam asuh. Kada kawal lagi ulun maharagu ayam jar. Kalau kamu umpani ulun serahkan lawan pian aja. Napa lagi? Ujian yang lain pulang, ulun kada kawal lagi jar, mau urus umpan. Ulun sibuk, jadi umpan-umpan yang ada di rumah ulun bariakan lawan pian. Nah, ada batukar umpannya, ayam dibari orang, umpannya dibari orang, napa lagi? Dan seterusnya, mendak bakandar kita jadi orang ahli muntong kan? Kita ini mahajatakan ahli pakai, maksudnya ahli mengamalkan, jangan hanya ahli omong. Makan kada perlu kita pandai, yang penting suap. Suap di antar maksud suap di sini ditaguk, bukan suap nang artinya nang jagar menyebabkan negara terlena aja. Terlena itu nyanyian lah. Umpat badundang pan ayo ha. Napa pilihan lagunya terlena kita ulai ujar ayo ha. Terlena aku terlena. Negara yang sudah hampir kasanda segala-galanya ini diakibatkan tidak bersyukur atas segala nikmat Allah, diantaranya kemerdekaan. Yang dahulu negara-negara lain takut kepada kita, sekarang negara lain itu menguasai kita dengan teknologinya, dengan ilmunya, dengan kepintarannya, dengan hartanya. Kita menjadi negara yang susah umpamanya, maka nang sugih mau utangi, nang sudah kada kalau bayar utang masih aja mau diutangi. Itu ngarannya kalimpatan pintar. Hidup yang penting
hai umat Rasulullah, makan cukup sederhana, utang sama sekali tidak ada. Itu luar biasa. Kalau udah makan cukup sederhana, utang tidak ada, itu nikmat paling besar. Di zaman Rasulullah SAW masih ada sahabat meninggal dunia, dikabarkan kepada Rasulullah di dalam masjid ada sudah mayat. Rasulullah SAW bersabda, tanya dulu mayat itu ada utang enggak? Dijawab oleh keluarganya ada utang. Kata Rasulullah, silahkan yang lain menyembahyangkan, saya tidak ikut menyembahyangkan. Rasulullah tidak mendoakan kepada orang-orang yang mati mengandung utang. Luar biasa. Sedangkan utang 1000 bayar 1000 boleh. Dalamkan itu ruginya. Rasulullah tidak mendoakan kepada orang itu. Karena setiap orang yang terhutang pasti dia akan memberatkan kepada orang lain. Pertama yang diberatinya yang menghutangi. Kiamat menghutangi, berpikir nak nagih. Kan membaratakan ke orang namanya. Ya kada. Nah, lamun patut pulang bapintaan kasih itu kemari duit hendak bayar utang. Nang ba utang abah, nang membayarinya anak cucu. Gimana? Ngapa anak cucu sudah merasa nang ini abah bisa berutang aja, nang membayari unda berjual waluh di korteng gesan bayar utang sidin. Utangnya pulang kada jaga unda, gesan masuk kontong sidin. Ngapa ada anak buah pada serentak tengah malam berdoa, ya Allah, abah ulun mati akan jadi hantuku. Siapa-siapa abah nang mengzalim anaknya, maka si anak doanya langsung diterima Allah. Sebab si anak kena zalim, abahnya nang mengzalim. Rasulullah bersabda, da'watul madlum mustajabatun walau kanat min kafirin. Bermula orang yang dizalim seperti anak tadi, dizalim abahnya, apabila anak berdoa kepada Allah minta balasan, maka langsung dibalas Allah, walaupun anaknya itu kafir. Jangan berani-berani menzalim orang. Jangan berani-berani membunguli orang, menipu orang. Jangan wani-wani menyalahi janji lawan orang. Janji hendak menolong, membantu orang. Sekalinya kada terlihat membantu menolong. Malah orang yang asal-asal menolonginya dihinyiknya. Dolim babanara. Berjanji pulang dengan nama Allah. Saya akan melaksanakan tugas saya selaku anak dengan tulus ikhlas karena Allah Ta'ala, tidak menerima sogok, tapa, suap dan sebagainya lamun sedikit. Bisa kalinya, ya Allah, ya Allah, kada penyupan, kada pemalu lagi. Samut yang tahu nang inya itu napa korupsi, samut ya tahu. Apalagi manusia, kada ada supan, kada ada malu, kada ada takutan lawan Allah Ta'ala. Lamun Allah Ta'ala kada ditakutani, siapa lagi yang ditakutkan? Jadi yang penting lawan kita adalah rumah tangga. Aku diwasiati guruku, Eza ini kalau kawar robah keadaan negara nyawa menjadi ahli sunnah wal jamaah. Kalau nyawa kada sanggup, maka provinsi nyawa aja Kalimantan Selatan. Kalau ada kawa jua provinsi Kalimantan Selatan dijadikan ahli sunnah jamaah, maka adalah daerah nyawa Martapura. Kalau kada kawa jua, maka kampung nyawa. Lamun kampung kada kawa jua, banyak nang kada katujuan seorang jua, maka jiran nyawa. Jiran kada jua, kulawarga nyawa. Kulawarga kada jua, sarumahan nyawa. Sarumahan kada mau jua, nyawa sorongan barang itu terakhir. Mata supaya ahlus sunnah wal jamaah, kuping supaya ahlus sunnah wal jamaah, lidah ahlus sunnah wal jamaah. Macam apa lidah ahlus sunnah wal jamaah? Lawan baca Fatihahnya mustaqim. Kada ahlus sunnah wal jamaah lidahnya. Macam apa kita seorang pendatang? Misalnya ulun ke hulu sungai,
Sekali sampai di Hulu Sungai ulun jadi imam di masjid sana. Padahal ulun orang Martapura. Macam apa ahlu sunnahnya? Ahlu sunnah itu jangan sampai orang pendatang jadi kepala di kampung kurang. Istilah sekarang itu nang jadi pemimpin itu putra daerah. Jangan putri tikus. Ada yang hebat lagi, pelit tikus. Pelit tikus, bukan politikus. Pelit tikus. Mana sudah tikus, pelit pula. Putra daerah. Rasulullah SAW menyampaikan Al-Quran di dalam surah Taubah, kalau kada khilaf bunyinya. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Hendaklah setiap golongan mengirim sebahagian daripada mereka itu ke luar negeri untuk menuntut ilmu. Hikmatnya sudah dapat ilmu, kembali kepada negeri aslinya. Balik ke kampungnya. Pulang kampung. Untuk apa? Untuk menyampaikan ilmu yang dikaji di luar negeri tadi kepada orang kampungnya. Supaya orang kampung kembali kepada jalan kebenaran. Rasulullah menjelaskan, ya ahlal Yaman, Yamanakum. Hai orang ahli Yaman, kembalilah ke Yaman. Jadi orang-orang nang asing dikembalikan kepada asal mulanya. Walaupun di Madinah itu inya nuntut ilmu, udah alim disuruh balik ke masing-masing negaranya untuk menyebarkan agama. Paham? Nah, kesimpulan dari ayat dan hadis ini, hendaklah kita nang pendatang jadi makmum. Jangan si pendatang nang menjadi imam. Kalau si pendatang menjadi imam, itu ada di dalam ayat Quran. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadzalika yaf'alun. Setiap orang-orang yang sifatnya seperti raja atau takabur, tatkala mereka itu datang ke satu kampung yang lain dari kampungnya, maksudnya lain dari daerahnya. Tatkala orang daerah lain masuk ke daerah yang lain, apa kerjanya orang-orang pendatang yang sombong? Afsaduha. Dia merusak keadaan-keadaan yang di daerah itu dirobahnya. Merubah keadaan yang di daerah orang berarti menghina lawan orang-orang yang di daerah itu. Berarti merasa inya itu sanggup memperbaiki, berarti memadahkan daerah itu kurang baik. Paham kan? Apalagi berucap, karena Martapura hendak unda rusak, hendak unda hancur. Ya Allah, seorang orang mana? Allah Ta'ala saksinya malaikat menulis. Sombong babana. Seorang orang mana, datang di mana? Ini banyak yang sudah terlanggar oleh masalah ini. Banyak terlanggar yang kayak ini. Almarhum Habib Ahmad bin Muhammad, bangsanya itu nang di Semarang itu. Habib Ahmad bin Muhammad, kaliingat halnya Segap. Habib Ahmad bin Muhammad As-Segap, Semarang. Beliau pada ketika dahulu itu menakuni lawan aku. Ujar sidin nyawa membaca kitab kenapa? Ujarku Irsyadul Ibad waktu itu. Ujar sidin bagus. Kena unda malajari nyawa Irsyadul Qulub. Ujar sidin. Setahun aku bulik di sini, apa-apa nang aku gawi setahunan, kemudian kembali lagi ke sana, terdapat sidin, dibaca sidin, sondar ada laporan aku sedikit. Semua tingkah lakuku setahunan itu dibaca sidin.
Habib Ahmad bin Muhammad. Kemudian Sidin duduk seromanan di teres di Jakarta, di rumah Haji Abdul Qadir. Pulang kita Martapura juga. Baik itu lalu Sidin berkiau aku duduk di parak jamban seromanan ma umat. Zen ya Sidin. Nya Arab tuh pada Zain ini menyambat aku di mana aja mesti Zen. Untung juga Zen lah, ya kanya jin ya Sidin. Robak awal hantu. Jin dan jun. Lebek ya kok. Kemari datang ya. Datang situ. Alam Nasrah sudah turun enggak? Udah bah. Kenapa kamu suka ngelamun? Kalau udah turun Alam Nasrah enggak usah ngelamun lagi, percuma. Diom ya. Zen, Saman mana? Cari dia, julak ada dalam kamar, kada guring lagi julak, cerewet lagi sini. Ada bib, panggil, lak, apa nama? Tuh Habib Ahmad bakal keluar julak, bakal keluar. Seman, berdiam julak. Saksikan Zaini ini anak saya dunia dan akhirat wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Baca Fatihah. Habis itu Badruddin mana? Cari pulang. Guring bib tidur. Rogot. Bangunin. Bahasa orang sana bangunin. Nah, mun kita sidilah nenin. Dibangunakan Guru Badruddin bangun. Apa kabar Zaini? Tuh Habib Ahmad menyobian bangunnya beribat ngaran orang lambat bangunnya dikit. Datangnya situ Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Badruddin, Zaini, kamu dan Seman jadi saksinya. Zaini bin Abdul Ghani anak saya dunia dan akhirat wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Baca pulang udah. Ayo masing-masing gitu. Masing-masing pulang udah. Ayo ya. Aku nih boleh ke kamar aku juga julak ke kamar julak juga ribet ke kamar ribet juga habis ya. Limbah itu. Ini Kemis malamnya Jumat. Siap sudah. Aku nih bersiap sudah dalail. Sudah siap. Malam Jumat burda malam Jumat. Sekalinya limbahnya para azan maghrib. Madi, Presiden lawan anak Haji Kadir namanya Ahmadi. Datang Madi, siapkan mobil, isi minyaknya, bahari minyak murah aja. Wah ini berapakah tahu? Jadi ujar orang wajah ini wali kada ada lagi di Indonesia. Ya kanya wali ada di Indonesia, minyak kada larang. Listrik kada larang, telepon kada larang. Emangnya wali Allah Ta'ala berjual minyak? Kenapa dilibatkan? Si dilejukin kumpang kampus membayari listrik. Ngurang kasih ngecarian, nang bacari-bacari jeung hamok. Ayo ja kita bisi Allah Ta'ala. Lamun kita merasa didolim orang, kita lapor lawan Allah Ta'ala aja. Saya umumkan kepada semua orang-orang yang di provinsi saya Kalimantan Selatan, stop, jangan ada yang bikin demo lagi. Kita hendaknya berdoa kepada Allah aja. Apa keadaan kita? Lapor kepada Allah. Jangan kita merusak keadaan sesama manusia. Manusia la haula wala quwata. Menolong kada kawa, menyakiti kada kawa. Kita harus buka kepada nang mendatangkan sesuatu dan bisa menggantikan sesuatu. Hentikan demo-demo di Kalimantan Selatan. Tarapkan dan tingkatkan doa kita kepada Allah setiap tengah malam. Apa aja? Ya Allah, ulang kada panukar minyak. Lapor rantian murahkan harganya habis. Ini kada.
nang disalahkan Sumea nang kawalnya Su Ajrail kan Sumea berjual minyak kalau aja. Inya lawan kita sama aja hamba Allah juga, kada badaya upaya juga, baik kita langsung kepada Allah. Matinya setiap apa yang terjadi kita yakin dari Allah, dan perubahannya kita yakin pun dari Allah juga. Jadi jangan mengurus nang di bawah, kita urus nang di atas. Pahamlah? Nya orang kawin tuh mulai di atas juga mainnya dulu. Ya kalau dah di atas dulu, nah hanya mencari cana. Ya karena dia kan dua kalau aneh itu setelannya. Mulai di atas dulu, hanya berturun ke bawah, urusuk pura-pura kada tahu. Ngalih mana? Kura-kura dalam peraturan ngalih. Sudahkah aku sampaikan? Sebenarnya apabila ijtima aku tadi bujur, aku kada meyakini juga. Kalau ijtima aku tadi bujur dengan datuku kelampaian, maka itulah diantaranya kesan beliau. Harus Kalimantan Selatan jangan umpat-umpatan orang Barat demo. Ingatlah semua apa pekerjaan dari Allah dan merubahnya pun adalah Allah. Maka kembalilah kepada Allah semuanya. Kalau ijtima aku tadi bujur, berarti kada salah. Sebab aku kada wani menyatakan bujur dan kada wani menyatakan salah. Cuma dalil Nabi ada almar'u ma'man ahab. Siapa yang paling dikasihinya, maka di situ inya bertetap. Kalau ada tu kelampaian kasih lawan aku, maka silin tetap dikayah aku. Kada memisah itu. Apalagi orang tua sudah mati itu bebas, kada ada penyakit lagi. Cucunya nambah penyakitan siang malam ini, maka niscaya cucunya ini dielangi oleh datunya. Karena nang bagus, nang sehat, dielangi nang garing. Bukan nang garing, dielang kayak nang sehat. Itu ngarannya talipang. Tahu talipang? Ya tapaling. Ajaib, orang nang kada baduit, mau utang lawan nang baduit kan talipang. Ya kan, murid berutang lawan guru kan tapaling. Jua sudah aman-aman aja di Kalimantan Selatan, kada ada demo, kada ada macam-macam, kada ada. Udah yakin bahwa semuanya pekerjaan sesuatu terbit dari Allah dan nang merubahnya hanya Allah, nang lain kada kawan. Setiap apa-apa yang kada kita senangi itu adalah sebagai artinya peringatan dari Allah. Peringatan dari Allah. Minyak larang peringatan. Listrik larang peringatan. Telepon larang peringatan. Peringatan. Bini wani peringatan. Mintuha kada maelangi peringatan. Peringatan apa? Bahwa kita salah langkah. Kenapa garang mau mengambil mintuhan nang itu? Kenapa mau kawin lawan bini nang itu? Kan kita nang salah. Kenapa jadi menunjuk DPR lawan bupatinya lawan gubernurnya nang kaya itu? Kan kita nang salah. Kadanya orang nang salah, seorang nang salah pilih. Tapi durian bahada. Ya kada, tapi durian nang bukan nang hebat. Kalau durian hebat, durian Bangkok. Tapi kita terpilih durian Bangkak. Bukan Bangkok, Bangkak. Salah kita. Salah kita. Tuhan kada salah. Wa ma ana bidzallamin lil 'abid. Saya tidak menzalim hamba saya, berarti hamba yang menzalim dirinya. Matinya sudah dipadahkan, teliti sebelum membeli. Kalau nak nukar durian diteliti dulu. Kalau pina duriannya itu kada sing lobangan tapi mantah.
Sekalinya pak diluangi buritnya itu. Nah, lawan kapak meluangi ya tak ada kawajua. Nah kalamun mantah dikarasi juga pulang mintuna sekalinya haram malacung duriannya karena mintuha nang luka ada taliki milih durian apalagi nyata baluang duriannya baluang nyata bana di dalamnya ada ya Allah biha nyata-nyata ada celanya, nyata-nyata ada aibnya, kenapa jadi ditukari nang salah saurang. Jangan menyalahkan duriannya, jangan menyalahkan nang bajualan durian. Nang bajual durian itu kasihan, menunggui inya habis lilin hidupi pulang. Ya kalau kada gampangan johor asar kada ingat sembahyang lagi. Sapali aja bang nama jual durian kada sembahyang sapali. Ya kalau mau 100 ya 90 nang kada sembahyang. Tapi nang menjual durian di situ di muka jalanan sekumpul, penyembah yang terus. Maka bawirit benar, bawirit maka lamah tamah. Nah, cil aja. Nukal durian kapian ya. Nah, ujarna aja ada aja cil aja. Aja cil aja. Mudah-mudahan berkapian mengaji payu durian uran. Ada gampangan. Ujar satpam pulang. Mudahan jangan habis payu duriannya. Jadi sisanya aku karena dibaliakan sidin. Berdoa satpam. Maaf pamlah. Nya biasa daripada dibawa bulik duriannya buruk, baik diunjukkan satpam. Satpamnya pulang ingat-ingat kawan tuan guru. Nang mana pina banyak ulatnya unjuk tuan guru. Nang penting lawan kita ini kebersihan kampung. Jadi kepada anak-anakku yang ditugaskan untuk membersihkan sampah menyampah, ikam hendaknya menjadi waliullah ta'ala. Waliullah ta'ala itu senang mengerjakan segala macam yang cagar menghina akan diri. Jangan malu-malu kita membersihkan sampah, walaupun kita sudah menuntut ilmu Ihya Ulumuddin. Mengamalkan Ihya Ulumuddin dengan tawadhu. Jangan supan-supan kita membuangi sampah-sampah macam-macam yang kerjalah dengan riang gembira membuangi sampah tadi. Sebab di sini tempat kurang menuntut ilmu dan beribadat, maka kita berpahala benar memberasihi tempat ini. Pahamkah? Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal 'akifin war ruk'is sujud. Ya kakak ada nang jahat-jahat itu, nah apa nang dibarasihi? Ya kakak ada sampah, nah apa nang dibuang? Nah, itu. Jadi lamun motor sampah sudah ada lagi rusak, nah keluar akan motor nang hanyar-hanyar. Salah kapender kuning. Motor hanya-hanyar bisi, motor sampah rusak kada nang menggantinya. Di mana nama akun sampah man motornya rusak? Kan sudah ditukarkan motor gasan sampah. Sudah ditukarkan motor gasan kurang nang sakit dan mati ambulans. Napa lagi? Pemadam kebakaran sudah diurusakan lawan pemerintah pusat dan pemerintah kepala dan pemerintah lintuhut. Sehingga dapat di sini pemadam nang ganal benar sehingga kada pakai karena jalan halus kada kau masuk. Nah, apalagi? Dilatih ulang anak cucu di sini cara-cara memadamkan kebakaran. Pada gampangan. Pak pertama kali latihan naik di atas pemadamnya gana. Bunyinya kan kayak itu kalau kayak obat tinju aja telah sekalinya harot talanggar tegangan listrik malam. Nah, kalau kelihatan tali listrik bahalang motor tinggi pada kena untung ikan nang ini tadi sudah dikinumi rasa
Kurang minum rasa itu di air timbul. Kadang mati, kalau rasanya keluar dulu. Jadi bila nyemuak rasa mati itu juga. Rasa apakah tahu? Cukup sudah, kuburan ditukarakan. Di sini kuburan ditukarakan 10 juta. Guru nang nukarakan. Kemudian yang dalam regol tiap sebuah rumah 8 ikong. 8 kali 17. Itu nang cerita. Kemudian berhubung tanahnya labihan, maka kembali kepada nang asal menukar. Siapa nang dibuat sidin sok, siapa nang kada. Jadi kada ada masalah jatah itu ada masalah. Ini napa? Abah tuh kada adil. Si anu dibuat ka kubur sini. Aku kada dibuat, maka aku anak sidin jua, anak angkat sidin jua. Berarti abah kada adil. Maaf, abah ini ngarannya Zaini bukan adil. Enak aja. Mulai menabas siapa, nang menduti siapa, nang nuker siapa, regolnya nang bayar duit siapa, regol kuburan. Ada. Nyaman aja berpandang macam-macam. Mati sudah dipadahkan. Jangan menukar tanah rumah aja. Nang permulaan ditukar tanah dasan kubur seorang sakula wargaan. Supaya lamunnya mati kada lagi bakubur di lain. Utamakan kubur dulu sebelum rumah. Ini napa yuhibbuna dur wa yansawnal kubur. Mengutamakan tanah bangunan, kada ingat menukar tanah cagar pakuburan. Akhirnya ujar Nabi, hum bura'u minni wa ana bari'u minhum. Orang itu melepaskan diri dari aku pun berlepas diri daripadanya. Utamakan tanah kubur ditukar dulu. Kayak abah nukah tanah kubur mulai di sini sampai ke sini gasan 10 wargaan. Limbah itu sambahagian awal di antaranya di dalam regol nang wasabiqunal awwalun minal muhajirin ini itu disiapkan sabaris muat 8 orang. Lamun sudah sebuah rumah ini nah dapat 8 dibuatinya 8 sudah ada kabar lagi tuh masuk. Pas sudah untuk 8 itu sabaris. Kalau kau mengajar lagi belum pulang di higanya nyaman aja enak aja. Apalagi sudah aku belak-belakan ini bepandar udah. Karena apa banyak mana jamaah ditukarkan pulang di sana dinarani muhibbin ngarannya. Aku nang menukarkan lawan 2 ikung bini Haji Abdul Karim dan anak buah silin semuanyaan dikumpulkan ditukari baakat dan pulang minta bagiakan warisannya sebab Tuji Karim ampun tanahnya mati bisi bini 2 anak banyak dibagiakannya semuanyaannya selesai minta itu berhubung seorang perlu jual duit dijual itu nah lalu sekian panjang sekian lebar dijual lawan orang nang hendak bisi alkaf di sana ba ujung sedikit kenapa jadi ba ujung hendak nukar nang lain ulang tambahannya sebab sahabat pada mungkin berkurang bertambah aja itulah usaha ikhtiar aku dipimpin guruku nah itu menyiapkan gasan kekawanan nang baulah rumah sini ada bisi alkah. Nah sekarang habis alkahnya sudah biar kamu hendak menukar di sana kada ada lagi. Dahulu nang disuruh jaga di sana ada orang Jawa sikong, orang Amuntayi sikong. Sekarang orang Amuntayinya kada ada lagi, orang Jawayinya kada ada lagi. Lalu kada ada nang maharagu menjaga di sana, maka oleh sebab itu kasihan orang nang bisi alkah di sana. Banyak diisi orang lain nang mati kada ketahuan. Ini nang berat kanannya. Kenapa jadi bertanam di alkah orang? Maka setiap nang bisi alkah di sana ada surat tandainya bisi. Bahari diatur, nah nyawa anwe tukang tabuk di sana. Apabila ada orang membawa surat ini berarti bujur miliknya. Diupah pulang nama menunggu kuburan ini. Kada kegampangan tak mulai kan. Wajah ini aku sudah parak bana mati sudah jadi kecapi kawan apa itu lagi gawian. Cuma menyampaikan dengan montong aja kada kona awakil lagi. Menduiti orang menjaga itu nama memberasihi kubur kada kawa lagi sebab aku wah ini duit perlu cagar bawa obat cuci darah dan lainnya
Jadi sudah jauh uja Haji Awi, tuhuk pian sudahnya Ajawi ini tahu mana. Tuhuk pian limpat pada kemampuan sudah mau urus masyarakat ini Ajawi. Jangan tapi enggak bisa lagi pian sudah pian. Ajawi itu ini. Inya tahu mana Kang, mulai dari kita merasa-rasanya kada ikhlas juga mau urus ini toh. Ya ka duitnya ya ka awakna pikirannya kada ikhlas juga. Cuma nyaman Kang Urang tak nyaman, nang 17 buah rumah ada sudah sabaris 8 ikong. Jadi nyamannya ada nang mati buatnya situ tapi enggak 8 aja. Lamun sebuah rumah nang di dalam regol nih sebuah rumah orangnya bertiga, tiga kelompok, bebareng aja bertiga kada 4 kayaknya. Artinya 10, 20, 30, 40 sebuah rumah umpama kada begaduh itu. Pokoknya jatahnya hanya 8 ikong. Bisa. Lawan regolnya apaan? Asal usulnya mas sekali nang utan lalu sini asal usulnya kada gampang. Nang bekerja keras siang malam taulekan utuh pandi itu lah Haji Saidnya lawan dulah Ajawi bertiga nih juga nang utan labat di sini asalnya bertiga nih tuh lalu jadi kampung kayak ini lah. Lalu Haji Awi ada kesalahannya diungkai-ungkai, Dulah ada kesalahan diungkai-ungkai, Utuh Pandi ada kesalahan diungkai-ungkai. Allah Ta'ala apabila manusia kesalahan lawan kebagusannya ditimbang, apabila banyak nang bagus surga, ada manusia ini 1000 kebaikannya, 1 kesalahannya hilang nang 1000 manusia. Orang hendak melihat manusia itu nang kebaikannya berapa, kesalahannya berapa, kesalahannya itu berapa, kebujurannya berapa. Mun sama bujur lawan salah, surga itu Tuhan nang matur. Apalagi tak banyak nang bujur daripada nang kada bujurnya. Ini kada panas setahun hujan setitik. Kebaikan orang saling banyakkan. Mbak ada kesalahan sedikit aja, Mumma lalu aja di beot. Mun aku kada apa lagi ini kan insyaallah aja apa. Sebab tasbir sabron jamila umurku kada lawas lagi. Umur kada lawas lagi sudah. Mun dokter betapun ada keluhan apa? Kada ada Joko. Apabila bapadah keluhan nana bertambah obat. Ya ka obat itu inya nang membayar peren seorang duitnya. Itu nang ka itu dah sebahagian dokter katanya senyaan pang. Ini ada keluhan apa kada bisa sudah. Ini naba minggu-minggu sudah kada sengkamihan satitik kami kada ada. Bisa aku bapadah lawan dokter kada bakami ya kok. Periksa aja OSG. Itu sudah kalau maka itu caranya prostat ya penyakit ulang Tuhan tertutup pengamihan. Jadi di mapa akalnya kalau sudah nyata prostat itu kan diperiksa, nyata prostat di mapa dioperasi. Inyalah nang bayari pemeriksaan, inyalah bayar operasi. Sorong juga cucuk nebana. Kada mengatakan nih guru ini na badagang kada, bahuma kada apa kada. Kayak itulah sudah. Kadang aku sarik tapi kalau 7. Coba rasakan nih kan seminggu kada bakal main apa rasanya? Kayak apa hari-hari sedangkan tugas tak seminggu 3 kali. Sabtu, Kemis, Minggu. Walaupun keadaan hari-hari rasa pecah merantang. Kenapa? Ini na pulang pinggang na ya kesta ngarannya di pinggang ini marantan sama lawan bisul nang hendak mangkot nana. Itu kestanya itu udah anu menyatu dengan 2 ginjal. Sudah. Luar angkasa sakitnya adalah batungging-tungging hendak mencari nyaman. Apa?
Sekulawargaan aku kada ada penyakit kista aku aja sih kong. Dibari Tuhan. Kista ini menurut dokter belum ada obatnya sebab belum diketahui penyebabnya. Dan ini mulai proses kejadian anak dalam parut beimberon penyakit kita. Ngarannya penyakit pembawaan, bukan pendatang lain pendatang. Udah. Bakantut kada mau jua, darah. Udah 5 hari kasih kantut. Coba ikan pikirkan kalau bakantut 5 hari, nang kayak apa? Untung beriga masih mau. Oh, ya. Ada jual lagi kantut ke atas. Padahal nang kayak inilah dipentingkan benar. Nangaran Rasulullah SAW itu membacakan kitab. Wa yu'allimuhumul kitab. Rasulullah wa yu'allimuhum al-kitab. Nang dipentingkan nang ini walaupun seorang nang kalau dokter memadakan istirahat saja sudah. Jawabanku nang jadi bu obat ini gasan meneruskan wa yu'allimuhumul kitab itu jadi bu obat. Ya kada ma yu'allimuhumul kitab kada perlu bu obat lagi, lebih baik mati aja. Asalah, lebih baik kawin tuh. Ikam tahukah orang cuci darah? Orang cuci darah itu bisa ampih mengenai cuci darahnya. Penyebabnya salah satu dari 3. Pertama dinyatakan ampih cuci darah karena jantungnya sudah bengkak pada kawal lagi dipakai mesin. Lamun dipakai mesin mati. Jadi dokter ampih kada usah cuci darah lagi. Nang kada paham kurang tuh baik penyakitnya kadinya bang, kada kawal lagi diobati lawan mesin, jantungnya bangkak, pecah jantungnya mati. Berarti dokter nang cuci darah tuh memati. Inya indah mati orang, jadi jinya kada usah lagi cuci darah, sebutin penyebab ampih. Nang kedua jadi ampih cuci darah tahulah, karena darahnya itu tensinya turun. 60/50 misalnya, ada kalau dicuci lagi mati orang itu, jadi dinyatakan ampih cuci darah. Dianggap oleh orang lain kawa aja jar orang cuci darah baik penyakitnya, jadi kada lagi. Bukan karena itu. Nang ketiga jantungnya kuat, darahnya normal. Kenapa jadi ampih? Duit kada mayu. Dimapakan duit kada mayu, ulah warga kada menulungi membayariakan. Kalau pang batatorokan keluarga kada, kalau pang tetangga nang bisi motor banyak-banyak menulungi kada juga. Dimapa? Seorang diri limbahnya sehat, orang nang marabutakan kesehatannya. Limbahnya garing, dibiarakannya serongonan berusaha. Tapi ujarku tadi, semuanya kejadian dari Allah, nang merubah Allah juga. Oleh sebab itu, kembalilah kepada Allah aja. Jangan memikirkan makhluk demikian, tasalahkan lawan makhluk. Karena tamamai lawan makhluk. Padahal orangnya layadur walayan pak juga. Lam yuharrik walam yusakin juga orangnya. Matinya nyaman lawan Tuhan, lawan Tuhan nyaman benar. Apalagi Tuhan apabila kada dipintai sarek, apabila dipintai imong. Manusia apabila kada dipintai imong, apabila dipintai marangot. Jadi baik lawan Allah Ta'ala aja udah. Sedang-sedang aja lawan makhluk. Ya jadi aku nih kada keluar lagi batis pada rumah, kacawali ke rumah sakit lawan kalanggar sini. Lain pada itu aku kada mau lagi batis berjalan. Langgar jagar membawa seorang ke surga. Rumah sakit gasan seorang kawa kalanggar. Mbah cuci darah di rumah sakit kawa kalanggar. Itu yang gunakan batis sudah.
Nasi ikam pang dipadahkan sudah. Ini masanya di rumah aja, jangan tapi katuju berjalanan. Ini masanya sudah berdiam, jangan tapi katuju lagi berceramah. Sudah dipadahkan, ikamnya dipadahi sudah. Tapi ikamnya katuju berjalanan, katuju berceramah, ikamnya kada maasi ngarannya. Sudah dipadahkan, apabila kada maasi lawan perguruan, anak setan. Sudah kalau? Nah orang mengajar nak makan itu anak setan. Teruskan Jami. Bupati sudah dipadahi, kepala Kodim sudah dipadahi, Kapolres sudah dipadahi, gubernur sudah dipadahi, wakil gubernur sudah dipadahi, kepala DPR sudah dipadahi. Mengaji agama, umpat hadir di pengajian agama. Jangan waktu habis mengurus dunia aja, isi seminggu sekali hari Minggu barang datang. Limbah asar sampai maghrib sudah, limbah maghrib bulek. Sebab pada katujulan orang pemulutan biar aja, nang penting mengaji ini lah. Dokter-dokteran di kiau dibari macam-macam itu macam-macam supaya mengaji di sini lah. Mbah tugas anyar datang, mbah ada tugas kan datang lagi udah. Ngalih banar kambing minumnya diurus, layak banar. Bukan mengaji lawan aku kadang nang dibaca kitab, berarti mengaji lawan nang mengarang kitab. Ya ke aku nang menyusun mengarangnya, boleh jadi mengaji lawan aku ngarangnya. Kita supaya ikhlas, yang maknanya taberi minal hauli wal quwwah, pakai kitab. Jadi kalau bab kitab, berarti kita termasuk murid juga oleh nang mengarang kitab. Tidak ada merasa menggurui lawan orang. Si orang ini kan ada merasa berguru juga pulang, sama-sama gurunya kitab. Rata di situ, kada takabur, kada napa-napa, kada ada asal berkitab. Matinya Nabi Muhammad wa yu'allimuhumul kitab. Oleh sebab itu aku sampaikan lagi waktu istimak tadi lamunnya bujur istimak. Nah, jangan ada lagi kawan-kawanku ini nang baca ramah tanpa kitab. Artinya mun hendak juga baca kitab. Qala al-mu'allif rahimahullah, baca kitab. Jangan yang terhormat, jangan lagi sudah. Apalagi kita itu bertablik, berceramah itu bukan di masjid, bukan di surau, bukan di sekolahan, bukan di rumah, tetapi di tanah. Tanahnya itu pulang lapangan dasar orang main golf atau orang sepak bola. Hari ini mulai Beritu Putra main. Minta sembahyang hajat Beritu Putra lawan Apo supaya menang. Guru nanggaring disuruhnya mendoakan inya sepak bola cocok benar. Kadahapun dan doakan sebab jamaah salawat handap. Kasihan Datu Basirih, Habib Hamid Basirih itu nak ampun apa wilayah di Banjar, kasihan. Repot silin mau urus anak buah silin. Datu Kalampayan mau urus Martapura ini repot juga. Wilayah masing-masing, kawalian itu kan masing-masing. Ini mau urus di sini, ini mau urus di sini, bagus tuh. Tapinya berbagi nyaman aja. Kalau Banjar, Habib Hamid ampun urusan, Martapura Datu Kalampayan ampun urusan. Kita di mana? Di Martapura berarti kita termasuk naungan payung Datu Kalampayan. Kenapa sorong nang benaung paharapnya, paiyanya dari Kalampayan. Inggan mana janggut? Lawan Usama aja sudah handap janggut pada Usama bin Laden. Bersombong-sombong di kampung orang. Di daerah orang, daerah Datu Kalampayan ya tahukah? Beadab-adab non Datu Kalampayan. Inilah satu aja kalau kita mau memakainya, melihat akan kebaikan Allah lalu kita syukur, niscaya lengkap segala nikmat nang ada lawan Tuhan diunjuk lawan kita. Nang belum ada pun didatangkannya. Coba
sugih dunia akhirat kalau orang menyatakan syukur kepada Allah. Jadi nang mana pina sakit-sakit hidup ini, jangankan ayam dibari orang, umpan dibari orang, ayam sorong diambil maling. Rahatan maharam, ayam rahatan maharam intalo, datang maling, inya orangnya kada syukur lawan Tuhan. Melihat maling, oh ayamnya ada, intalonya ada. Diambilnya umanya, ditinggalinya surat. Sekarang ya umanya aku ambil, lamun anaknya kena ganal, aku ambil pulang. Selama inya belum ganal, haraguakan dulu. Wassalam, ujar maling. Paham juga kata? Amunnya kada syukur lawan Tuhan, wala in kafartum inna adabi la syadid. Mun kada syukur itu disiksa Tuhan, nang ada diambil, nang kada ada kada diunjuk sama sekali. Jadi saya rugi benar. Mun kada syukur lawan Tuhan. Jadi jangan menyalahkan guru, sorong jua nang kada bisa bersyukur lawan Tuhan, jadi kayak ini hidup sakitnya. Salawat yang akmal, sempurna, beserta sejahtera yang sempurna atas penghulu kita Nabi SAW dan atas sekalian keluarganya dan sekalian sahabatnya. Nah, kita yakin pula bahwasanya Nabi Muhammad SAW dan semua keluarga sidin, termasuk bini sidin, keluarga juga. Kemudian segala sahabat sidin, orang mana aja, Salman Farisi kan orang Paris. Ya kalau Paris itu apa ya ini kak Perancis. Ujar Nabi, Salman minna ahlul bait. Bermula Salman ini pula warga unda. Nah, padahal orang Perancis. Kalau pang keturunan Sina Hasan Husin ada, si Salman ini orang Perancis. Tapi ujar Nabi ahlul bait unda. Nah, jadi kedudukan ahlul bait itu pasti ada. Ketentuan orang ini ahlul bait pasti ada. Buktinya Salman dimasukkan kamari. Padahal kan ada turunan Hasan Husain radhiyallahu anhu. Segala sahabat Nabi minta segala. Ingatkan segalanya. Apabila sapalih sahabat Nabi, ngarannya mazhab Syiah. Syiah itu sapalih aja. Sayyidina Ali aja, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar dihinanya. Biasa Syiah ini kalau memakai kopiah hirang, surbannya hirang. Itu biasa. Hati-hati kamu tak. Lamun nyebak kawinan, kada bamahar-maharan, kada basaksi-saksian, kada bawali-walian. Hati-hati benar, kita di Martapura ini sudah habis guru-gurunya nang tuha-tuha. Lamun masuk nang bubuhan pendatang nang Syiah-Syiah nih, lalu mungkin nang sugih-sugih dulu mendiamakan ke rumah inya guring. Mungkin pulang nang bisi anak bujang mengawinakan lawan inya. Padahal Syiah nang memadahkan ini Syiah dan Syiah ini jangan diumpati. Kada ada lagi orangnya nang menahan-nahanakan orang asuh matian. Habib Anis Solo Daur juga masalah Syiah ini. Jakarta Abud juga masalah Syiah ini. Aneh maka di sini kada abud-abud bangnya belum ada. Mudahan aja bang jangan sampai masuk. Itu nang jadi kita nih perlu bana mengaji nang ahlus sunnah wal jamaah, jangan sampai terumpat-umpat madhab nang sasat nang bid'ah itu. Tapi tadi sudah kita baca Fatihah, baca Yasin, baca surat Kamilah, bersama-sama lamun nang salongonan sampai malam apa mamalakan. Aku minta ahlikil kafarah wal mubtadi'ah wal musyrikin wal zalimin wa dammir a'da'ad-din dan seterusnya. Masa orang banyak nang kini si kung-kung kada kabul aminnya. Apalagi nang mengaran amin banyak. Kita buka ke Tuhan aja sudah, kita ini madlum, kita ini didolim orang segenap segi kita ini didolim orang. Jadi kita buka lawan Tuhan, madlumun fantasir. Rabbi inni maghlubun fantasir.
Kada perlu kita berdemo-demoan macam-macam, kada perlu kuriak awak disapui lawan macam-macam itu, lawan ter lawan itu lawan ini. Pura-pura napa mati di dalam tanduan. Apa juga nih tuh. Bini-bini laki-laki bertopeng. Bini-bini berdua bertopeng, bini-bini berdua duduk bertopeng. Nang sebutin topengnya Megawati. Tulisannya di situ. Napa ngarannya anak raja dan apa namanya? Putri Rajawati. Putri kan anak raja. Hamjahas nang sikungnya pulang. Jadi kisah ini Hamjahas ini apa? Raden Hamjahas dia. Udah datangnya ini kisah orang susah mana. Selawar berabi-rabi itu mendatangi lawan lawan abah. Hidup abahku dan ayahku. Aku maka amjam kemiskinan kada kau makan kada kau guring. Ka itu bademu nih. Di mapa dia? Kasihan Hamjahas lawan apa? Lawan anak Megawati waktu menonton itu kada guring. Waktu menonton tanya kau guring pang waktu nonton. Ada usah kalau Tuhan aja. Inya kada kawa juga mau obah kawalan nya mau obah. Mun inya kawa mau obah bisa kudrat ngarannya inya. Mun nya kada bisa kudrat juga kada kita lawan Tuhan aja. Dan nang penting lawan kita, nang salah tuh bukan orang kita. Kenapa jadi hakon? Balaki orang nang kaya itu hakonnya. Mun jaga laki kita menyakiti lawan bini. Kenapa jadi hakon balaki lawan nang menyakiti? Ya pilih buru usum. Kada menyakiti, menyamani aja talioe. Kada aku nak kada nang kada satu dunia menyalahkan